Бисмиллахир-рахманир-рахим. Де дика хила хьан, ваши. Маршалла хилда. Со Махьир ву, Иорданера нохчи ву со. ТӀаккха вай хӀинца цхьа хӀума ду, Иорданехь гӀар доккхуш дукха хенахь дуьйна дуьйцуш. Иорданехь черксы олуш къам ду, Кавказера къам ду и. ТӀаккха черксашца Иорданехьа шайн жайнашкахь, шайн массо а йозанашкахь нохчий, тӀаккха черксийн къам ду аьлла дуьйцуш ду, нохчий хилла ца Ӏаш, суьйлий, Дагестанехь долу къаьмнаш, Кавказан юккъахь мел долу къам, шина хӀордан юккъахь мел долу къам черксий ду аьлла дуьйцуш ду. ТӀаккха хьо нохчи хиларе терра, хьо хӀокху Ӏелам стаг хиларе терра, хӀума хууша, литература хӀума хууша, хьуна муха хета цунах лаьцна эр дара ахь хьан цӀе йовзуьйтуш, хьан белхан меттигах? Сан цӀе Ӏимран ю, фамили Илисханов ю. Тайпана Энгно ву. Шелара цӀера а ву. Ахь деллачу хаттарна иштта жоп лур дара ас. Уггар хьалха хӀокху Кавказана гӀазкхий тӀелеттачу хенахь, уггар хьалха оцу черксийн тӀелетта. Уьш дукха хилла. ХӀинцалера Ставропольский край а, Краснодарский край а, и меттигаш ерриге а цара дӀалаьцна хилла цу заманчохь. ТӀаккха шайн юкъахь а тайпанаш хилла, убыхаш ва черкесаш, кхин аьлла, тайпанаш ду церан, мотт цхьаъ болуш. И къам дуьххьала чӀогӀа тӀом хилла цигахь, тӀемаш хилла, и къам дерриге хьаьрчина, Османский импери дӀадахана. Цу хенахь Иордани оцу юкъе йогӀуш, иштта пачхьалкхе хилла, иштта дӀадахана. ТӀаккха цул тӀаьхьа иштта вайн кхузара нохчашца болу Кавказ тӀом болабале хьалха, оцу шина хӀурда юкъера, Ӏаьржина, Каспийский хӀурдан юкъерш хилла долу къаьмнех мел болчух оцу керстанаша, гӀазкхаша черкешаш олуш. ХӀунда царна бевзанаш черкешаш бен ца хилла, важа къаьмнашна девзаш ца хилла царна цу заманчохь. Йо, и тӀом болабелла, тӀаккха вайн Ӏилманчаш бовзийна, вайн культура а йовзийна, иштта хилчи и, цара вайх олуш дерг иза дӀадаьккхина, вайх нохчий аьлла, иштта литературехь, исторехь а иштта хьадаийтина цара. ТӀаккха кӀеззиг меттиг ю вай Кавказехь дешаш къаьмнех татараш олуш. Иза тӀаьхьо хилла, хӀунда олуш хилла аьлчи, массо а дӀа вистхилларг гӀонкийн маттахь а, татарийн маттахь а, ва кхарчойн маттахь а, ногӀийн маттахь а хилчи, массо а уьш татараш бу моьттина царна цу заманчохь. ТӀаккха а вай халкъ дерриге а боху санна лаьмнашкахь хилла, лам чохь хилла, оцу лам чу хьаннаш хуьлий а, некъаш хилий а, иштта бен вуьйдийла ца хилла. Вай довзалца иза цӀе ю литературахь лелош. Амма девзинчул тӀаьхьа царна хиъна, вай черксий доц, вай татараш дац, вай нохчий ду, вай цӀе нохчий ю, нохчий. Цара чечен аьлла цӀе тиллина вайна. И цӀе муха тиллина аьлчи, Чечен юрт цӀарах тиллина иза. Эцигахь цкъа шайн охьахевшичи, хӀара хӀун меттиг ю аьлчи, чечен ю аьлла, ткъа цара чечен аьлла. Иштта вайх а чечен оцу ойлах цӀе церан оьрсийн. Делахь вай нохчий ду. Со коьрта редактор ву яздархойн союзехь, нохчийн яздархойн союзехь коьрта редактор ву. Дела реза хила, Дала сий дойла, кхоччуш кхачаме къамел ди, Дела реза хила, Дала сий дойла, баркалла хьуна. Дела реза хила, массарна.